Willkomme z'rück uf mim Channel. Hüt lügge mer eus eifach ewo de eleganteste und zukunftsorientierteste Elektrolimousinen a, de 2026 Lucid Air Pure. Die Auto isch e perfekte Mix us Performance, Luxus und neuster Technologie. Sie het dogor zwä Gigante wie Tesla oder Mercedes EQS e gscheite Konkurrenz ze biete. Und das mit ehre ganz eigete Identität und em Feingefühl, wo nur Lucid cha liefere. Mir starte mit em Äußerne. Die 2026 Air Pure het das schlanks aerodynamisch Design, wo man scho vo Lucid kennt, aber mit e paar moderne Verbesserige. De Linie si flüssig und elegant, vom Front bis zum Heck, und de Form isch so gmacht, dass sie möglichst wenig Luftwiderstand het. De Front isch minimalistisch, aber scharf. E dännigs LED-Lichtband zieht sich quer über d'Nase und gibt dr. Auto der futuristische Look. Die Proportionen stimmen perfekt. Langi Radständ, churzi Überhäng und en edle, sportliche Stand. Fürs 2026er Modell het Lucid neue Felge und exklusive Farboptionen präsentiert, wo's Design no edler wirke la. Alles wirkt präzise, durchdacht und bis ins Detail optimiert. Im Innenraum zeigt sich der wahre Charakter vom Air Pure. Da isch moderns Minimalismus und Premium-Komfort in Perfektion. Wenn du de Türe ufmachsch, empfängt di e helli, luftigi Kabine mit em riesige Glasdach, wo's Licht wunderschön innen laat. De Materiale si hochwertig, nachhaltige Stoffe, lederfrei Optione und eloxierts Aluminium für de edle Touch. Sitze si super bequem und unterstütze perfekt, egal ob uf Churi oder langi Strecki. Das Armaturenbrett wird dominiert vom gebogene 34 Zoll Display, wo sowohl d'Instrument als auch das Infotainment-System zeigt. Es isch blitzschnell, intuitiv und unterstützt Wireless Apple CarPlay und Android Auto. I de Mittelkonsole het's e separates Touchpanel für Klimaanlage und Fahrzeugeinstellige. Alles isch so gmacht, dass es nöd nur schön, sondern auch praktisch isch. Hinten het's mega viel Platz, ideal für Passagiere, wo Komfort schätze. Under dr. Haube steckt e beeindruckende Performance. 2026 Air Pure het e Dualmotor Allradantrieb mit rund 480 PS. Die Beschleunigung isch beeindruckend. Von 0 auf 100 Kilometer pro Stunde geit's in rund 4 Sekunden. Für e Basisversion isch das richtig stark. Aber der wahri Trumpf isch d'Effizienz und Reichwüt. Mit ehre Batteriekapazität vo Lucid und im windschnittige Design chasch bis zu 640 Kilometer mit einer Ladig fahre. Mit Schnellladung chasch i 20 Minuten rund 300 Kilometer Reichweite aufladen. De Fahrt isch ruhig, direkt und geschmeidig. D'adaptive Federig sorgt für e perfekte Balance zwischen Komfort und Kontrolle. Beim Preis fangt de 2026 Lucid Air Pure bi rund 78.000 Dollar a. Für es Luxus-Elektroauto in dere Klasse isch das e richtig attraktiver Einstieg. Trotzdem fühlt sich jede Fahrt extrem hochwertig a. Es isch e Auto, wo Stil, Performance und Nachhaltigkeit perfekt vereint. Das isch also 2026 Lucid Air Pure, e Luxusstromer, wo beweist, dass mer nöd zwische Komfort, Power und Umweltschutz müend wähle. Wenn du nach ehre Zukunftslimousine suchst, wo de Stil und Technologie vereint, denn isch die definitiv der richtige für dich.